Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian sifat yang ke-16 daripada 20 sifat, kaunuhu ta'ala aliman, artinya Allah Ta'ala yang alim. Lawannya kaunuhu jahilan, artinya ia yang jahil. Wajib Allah Ta'ala yang alim, mustahil Allah yang jahil. Dalilnya baharu-baharu alam. Dalil Allah Ta'ala alim itu nampak banar di dalam segala makhluk-makhluknya Allah. Jadi langit, bumi, makhluk di langit, makhluk di bumi, itu seberataan dalil kenyataan alimnya Allah. Karena urang alim, inggih, itu melahirakan iradah. Iradat tu kahandak. Inggih, urang itu jadi handak gara-gara tahu. Inya munnya kada tahu, kada mungkin handak. Kan sama itu bahasanya. Gitu ta. Jadi berarti ilmu melahirakan iradat. Gitu. Mudahan katuju badangar. Ini munnya mau hadir semacam ini, ada iradat bangun malam, ada iradat handak baca Quran, ada iradat handak bersadakah tuh ada. Asal mau badangar. Gitu. Karena corong ilmu tuh kan dua. Satu liwat mata, nggih, katuju membaca, katuju mutalaah. Atau liwat talinga. Liwat talinga ni katuju hadir majelis semacam ini nah. Badangar kah jar urang bahari. Adin. Jadi corong ilmu tu dua, liwat mata dengan liwat telinga. Setiap sesuatu yang kita lihat dan kita dengar turun ke sini. Nah, adin. Lalu jadi ilmu inya. Jadi ilmu. Yang dilihat jadi ilmu, yang didangar jadi ilmu. Kita kada sejaman lawan Nabi Muhammad. Nggih. Cuma kita mendengar sejarah Nabi Muhammad. Jadi, "Sallu kama raaitumuni usalli." Sembahyanglah kamu sebagaimana kamu melihat aku sembahyang. Melihat aku sembahyang itu bukan kita, itu sahabat Nabi. Karena sahabat Nabi melihat Nabi kita rukuk, sujud, i'tidal itu melihat. Dinta. Kita pun apa, guru? Nah, kalau kita ru'yahnya lawan hati, lawan ilmu. Oleh karena itu tafsir hadis, "Sallu kama raaitumuni usalli," ai sallu kama alimtumuni usalli. Sembahyanglah kamu sebagaimana engkau mengetahui aku kayapa cara sembahyang. Nah, dinta. Jadi kita alhamdulillah sekalipun kada sajaman lawan Nabi, cuma kita punya telinga kawa badadangar anu kayapa cara-cara Nabi rukuk, sujud, macam-macam. Mudahan katuju badadangar, amin. Ilmu melahirakan iradat. Iradat tu artinya kahandak tadi teh. Inta hidup mun kada beilmu kada mungkin handak. Si iradat ini melahirakan apa? Melahirakan amal. Melahirakan amal, melahirakan kudrat. Si kudrat inilah yang menjadiakan langit bumi. Nah, berarti dalil menunjukakan langit bumi dan makhluk di langit di bumi, dalil Allah Ta'ala itu kudrat, dalil Tuhan itu iradat, dalil Tuhan itu ilmu. Karena mun kada alim, kada mungkin baulah-ulah. Mikrofon, mija, nggih, baju, pakaian, kacamata, jam tangan, utas, inta. Itu tukang ulah tuh pasti alim. Mun kada alim, dimapa handak baulah? Nah, dinta, pasti alim. Nah, jadi pahamannya langit bumi ini dalil menunjukkan Allah Ta'ala itu maha alim. Mun kada alim, kada mungkin ada langit bumi. Sebagaimana tukang tu alim, alim masalah tukang, timbul rumah. Inta. Mun kada alim, kada jadi rumah. Inta. Panawaingan randah. Jadi kurungan itik ngarannya. Kada maunya harus alim urang ta. Nah, dinta. Nah, mudahan kita anu takhaluk bi akhlakillah. Nah, dinta. Guru, panting ilmu, guru. Oh, panting ilmu ta. Dinta. Ilmu tu ibaratnya motor, ilmu tu starternya. Mahidupakan masin tu kan starter lah. Dinta. Hidup mun kada beilmu berarti kaya masin kadada starter. Nya ilmu tu melahirakan gerak. Nggih. Al ilmu yuritsu al harakata. Ilmu itu mewarisi akan harakat. Harakah tu gerak. Sedangkan al harakah salasatun. Gerak itu ada tiga. Satu, harakatul lisan. Ada gerak lidah. Namanya akwal. Hidup ni munnya mau katuju badangar, insya Allah katuju babacaan. Muntung ni nah, mudahan katuju baca salawat. Amin ya Allah. Apalagi urang awam ni, perasaan ulun lah, urang awam, kita ni urang awam ni lah. Kayaknya amalan yang paling disenangi kita ni apa? Amalan muntung. Ada urang datang ke rumah ulun, laki bini datang ke rumah. Langkar tuh, laki bini datang ke rumah. Anu, guru ai jar, kami ni jar, anu, handak betakun, kami ni guru ai rancak bakalahi di rumah tangga. Kami ni ngapakah tumpat bakalahi, guru ai? Adalah amalannya supaya rumah tangga ni jangan pangalahian? Cuma betasmiah rancak. Nang ini pangalinya. Kalahi napa ngarannya tu ya? Kalahi warik kah? Gitu. Setahun sekali betasmiah. Gitu. Adalah guru amalan atau apa supaya jangan pangalahian? Jadi ujar ulun sama ini aja, supaya pian rumah tangga jangan pangalahian, amalannya jar ulun jangan panyarikan. Tu nyata ai guru ai jar. Gitu. Kan jangan panyarikan tu kalau bahasa Arabnya la tagdab. La tagdab, la tagdab, la tagdab jar Nabi. Jangan panyarikan, jangan panyarikan, jangan panyarikan. Gitu ta. Ulun maunjuki amalan la tagdab itu kan hadis Nabi Muhammad tah. La tagdab tu jangan panyarikan. Karena panyarikan itu yang maulah rancak pangalahian. Gitu. Ternyata nang dua laki bini ini memprotes. Adakah amalan selain itu jar? Oh, ulun paham sudah. Amalan di hati ini kita urang awam barat. Ya Allah, ada urang dapat musibah, datang kita betakziah. Anu, sabarlah, sabar mati laki. Sabar, sabar. Salahnya maangsal. Situ nyaman aja sabar-sabar jar. Yang kematian unda aja. Iilah bujur jua. Kayaknya urang kita ni kada kawa diunjuki amalan hati. Karena kita lain ahlul qulub lain. Oh. Kaya ini aja jar ulun. Pian supaya jangan pangalahian, ada ulun unjuki amalan. Pian hakunlah manggawi amalan sembahyang sunat subuh. Sembahyang sunat subuh aja. Ulun melihat ada hadis Nabi, nggih, "Man shalla sunnatal fajri." Siapa orang yang sembahyang sunat fajar. Sunat fajar tu ya sembahyang sunat subuh. Gitu ta. Ulun salut lawan masjid kita sini lah. Jadi salut tu belum kamat nih sap satu sap dua nih hibak gitu nah. Gitu ta. Anu, kada membanding masigit langgar lain kada. Gitu. Kalau langgar masjid lain pian anu jauh diputar-putar di belakang gitu kan. Sudah nang kamat hanyar baparak. Di sini alhamdulillah luar biasa. Munnya lambat kehilangan sap kita. Gitu. Salut ulun di sini. Ada itu. Ulun sembahyang di sini kan di sini ulun puji kena masjid itu sana bahasa pulang puji. Gitu. Nah, jadi anu amalannya sembahyang sunat subuh. Siapa yang menggawi sunat subuh, inggih, ujar Nabi Muhammad tiga keistimewaan. Nah, ini mudahan semangat. Jangan tinggalakan sembahyang sunat subuh. Qabliyah subuh nih nah, apalagi subuhnya. Satu, yusa lahu rizquhu. Allah mudahakan rezekinya. Jadi ibaratnya berusaha tuh mudah rezeki. Jangan tinggal sembahyang subuh dan jangan tinggal sembahyang sunat subuh. Ternyata amalan murah rezeki. Murah tuh kan kada lapah murah, murahan beranak jar. Berarti kada lapah beranak. Murah rezeki jar. Berarti rezeki itu kada lapah dicari. Ayu pang gawi pang sembahyang sunat subuh. Satu. Yang kedua, wa yaqillu, qalla yaqillu, wa yaqillu, dan sedikit al munazaah, tanazu itu bakalahi, sedikit bakalahi bainahu wa baina ahlih, antara inya lawan bininya tuh. Jadi urang katuju sembahyang subuh tuh, insya Allah di rumah tangga tuh kada mau pangalahian. Harmonis ke jadi urang. Harmonis tuh harum lagi manis. Jangan haur-haur menangis. Bakalahi ngarannya. Pintar. Bahari ujar guru, harmonis itu harmonis, harum lagi manis. Harum dengan kasih sayang, manis dengan bercanda jadian. Jadi memanisi rumah tuh lawan bini tuh bisa-bisa begaya-gaya. Di rumah tuh jangan kayak kantor polisi. Sekalipun pian polisi. Nah, paham pian? Siapa sini pensiunan? Rumah tangga tuh jangan kayak kantor polisi, sekalipun pian polisi. Rumah tangga tuh jangan kayak kantor ABRI, sekalipun pian ABRI. Karena pian ke kantor silahkan pian kayak polisi. Di rumah tangga tuh jangan cari pengaruh. Di rumah tangga tuh, mun kawa di rumah tangga tuh kayak kakanakan. Kaluar pada rumah kayak rijal, kayak laki-laki. Nabi Muhammad tuh bisa lah berabah di tampaha bini. Bisa. Padahal ada aja bantal. Rumah tangga tuh jangan kayak kantor polisi, sekalipun pian polisi. Itulah manisnya berumah tangga. Harum itu dengan kasih sayang. Nah, di data. Amalakan sembahyang sunat subuh tuh. Yang ketiga, urang maamalakan sembahyang sunat subuh itu wa yukhtamu lahu bil iman, matinya husnul khatimah. Amin ya Allah, ngini jua nang kita unting-unting nih. Mudahan mati husnul khatimah. Kalau mati itu mati ya berataan, siapa kada mati. Nang kaya apa haja nang panjangnya umurnya tatap ada ujung dinta. Nah, nang kita sahit kada pangalahian gitu. Kada pangalahian. Ibaratnya bakalahi, bakalahi jua, cuma yaqil, yaqil tuh jarang. Jarang gitu. Kada mau bapisahan, insya Allah kada mau. Gitu. Sakalinya memprotes pulang lawan ulun. Guru jar, adalah amalan selain sembahyang. Nah, diunjuki amalan hati kada menggawi, ulun unjuki amalan sembahyang sunat subuh kada menggawi jua kayaknya. Anu guru aja, bacaan aja jar. Oh ilah, urang awam nih kayaknya katuju amalan di muntung. Berarti ulun paham, ilmu ini melahirakan tiga gerak. Satu gerak bibir, dua gerak awak, tiga gerak hati. Berarti ulun paham, ilmu ini starter. Starter kah tadi? Jadi mun kadada ilmu jangan harap bibir ni begerak. Mun kadada ilmu jangan harap hati ni begerak. Mun kadada ilmu jangan harap awak ni begerak. Inta. Tiring ja, ampun maaf lah, urang tu nah mengapa kada penyembahyang? Jawaban ulun satu, kurang bededangar. Bisa kadada bededangar. Anu kadada nang siraman rohani itu kadada. Kadada nang tasimbur-simbur di hati itu kadada. Dinta. Oh, jar ulun kaya dini ai. Nggih, ulun paham sudah kita urang awam. Urang awam itu ahli muntung, bukan ahli amal di awak, apalagi ahli kulub, ahli di hati. Nah, dintu. Sama ini aja jar ulun. Pian supaya jangan panyarikan imbah sembahyang subuh. Baca amalannya, ya Latif, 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 ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya. Berapa? 133 kali. Gitu. Mulai subuh nih bagus banget nah. Gitu. Anu, siapa rancak darah tinggi, ayo bang. Gitu. Darah tinggi, darah rendah gin bagus aja. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Toknya pakai ya, tok. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Latif tu artinya maha lembut. Mudah-mudahan berkat muntung menyambat sifat Allah, asma Allah maha lembut. Mudahan hati kita jangan karas, jangan panyarikan. Amin ya Allah. Apa urang panyarikan, urang karas ni ngalih pian. Handak bamamai aja hidup. Munnya bamamai tu maras anak bini. Di rumah tu munnya rumah tangga pangalahian laki bini, anak tu membungul. Pasti membungul. Anak tu membungulnya. Ya nang anak tu bisa nakal di luar tu nih, karena di rumah tangga kadada kadamaian. Mengapa rumah itu disambat maskan? Maskan tu rumah bahasa Arab. Maskan itu diambil kata-kata sakana, sukun. Sukun itu tenang, adem. Ternyata di rumah tangga kadada ketenangan. Nang katuju kaluar bejalanan ta. Kita khawatir kalau kok bisa minuman maubat, itu yang takutannya. Inya mencari ketenangan di lain inya. Karena kuitannya aur bakalahi aja. Dinta. Mudahan kawa maamalakan ya Latif, ya Latif. Mudahan kawa maamalakan sambahyang sunat subuh. Mudahan kawa maamalakan jangan panyarikan. Nah, tiga buting salajur amalannya. Nah, gitu tuh. Anu kaya ini aja, mudahan hidup nih bailmu. Hidup munnya bailmu, garis miring katuju badadangar, insya Allah timbul garak. Satu garak bibir. Ya nang tabaca ya Latif, ya Latif ta. Timbul garak hati, ya nang kada panyarikan ta. Timbul garak awak, ya nang katuju sambahyang sunat subuh ta. Berarti ilmu ni panting. Apa kada panting? Panting banget ilmu ni. Nah, gitu ta. Dan Allah Ta'ala himung ada urang itu alim. Karena alim itu sifat Allah. Alim itu kan sifat Allah. Yang alim itu kan Allah aja lah. Nah, dinta. Mengapa kita disuruh alim? Supaya kita takhaluk bi akhlakillah. Tuhan pemurah kada? Pemurah. Mudahan kita pemurah. Allah alim kada? Mudahan kita alim. Nah, dinta. Nah, sambungannya terus. Firman Allah Ta'ala, "Wallahu bikulli syai'in alim." Dan bermula Allah dengan tiap sesuatu, alim, itu sangat mengetahui. Tahu banar Tuhan, gitu. Nggih. Semalam ulun babacaan ke Sebamban. Sebamban tu di atas Sungai Danau, Sudan, Sungai Danau. Nggih. Inta. Jadi bensin handak habis. Jadi belimpua pada Sebamban. Belimpua pada Sebamban, dinta. Sampai ke pom bensin, sakalinya tutup. Nah, dinta. Jadi bapandiran ulun, nah, ulun tanda kita kada alim. Jakanya alim kada ka sini. Ya Allah, kalau Tuhan pasti maha tahu, ya Tuhan nih pasti tabulik ngini nih. Tabulik jua eh. Pom bensinnya tutup. Nah, dinta. Nah, jadi kita nih kada alim. Bukti kita kada alim, kada tahu pom bensinnya tutup. Jakanya kita tahu, kada ka situ kita. Ya Allah. Nah, dinta. Anu dalil kada alimnya kita telah dalil kada alim kita. Jangan masalah pom bensin, kita isuk haja kada tahu. Jangan isuk. Subuh nih aja kada tahu nah. Mudahan salamat dunia akhirat. Kada tahu. Asli kada tahu. Gitu ta. Umur kita, rezeki kita, jodoh kita macam-macam. Kada tahu pang, nang tahu tu Allah. Gitu ta. Jodoh gin kada tahu. Ulun sekolah di Ibnu Amin Pamangkih. Gitu ta. Sekolah. Sakalinya berjalan masa, tamat di Ibnu Amin Pamangkih, inggih mengaji di Martapura 4 tahunan, inggih masuk Darussalam, didatangakan kuitan, anu jar, ikam nak ai kukawinakan, inggih ma, anu kamana handak pian? Tesarah pian ma ai, gitu. Ulun kada memilih, pilihan pian insya Allah bagus. Cuma ada pang sabuting minta. Hah, memilih ai ngarannya. Kepada kada memilih aja, pintar jua. Mun kawa ma ai ulun cari putih pang. Napa gerang ji cari putih? Kada papa ai mambagusakan keturunan. Inta. Anak ulun tuh hitam putih. Munnya takana abahnya hitam, munnya takana mamanya putih. Nah, gitu tuh. Jadi anak ulun tuh hitam putih. Gitu. Pakalirnya. Nang kaya ular tangkal tu nah. Dikawinakan di pamangkih, anak ustad jua, anak paguruan jua. Han. Kada tahu, ulun kada tahu. Padahal pian bini ulun tu rancak melihatnya kakanakan. Maririp balarampaan di higa sakulahan tu nah, maririp bungsai. Inta. Cangai lagi dia kalo. Dalam hati, bungasnya anak ustad ngini. Aja. Kada tu tanda kada alim nah, tanda kita kada alim. Jangan umur kita, juduh kita aja kada tahu. Kada usah gin ajal, rezeki aja kada tahu. Inta. Sugih wahinilah bari. Siapa tahu nasib yo. Sedalam-dalam laut kawa diduga. Sedalam-dalam laut kawa diduga. Nasib manusia siapa nang tahu? Nasib kita nang tahunya. Cuma kita berdoa mudahan beruntung. Amin ya Allah. Mudahan beruntung. Kalau dalamnya laut kawa diduga. Nggih, Abu Nawas, Abu Nawas. Jadi Abu Nawas ini sidin dakwah siahah bejalan gitu ta. Anu menyubarang sungai. Jadi waktu itu menyubarang sungai kadada jumbatan, ada di subarang itu babinian. Jadi jar Abu Nawas, "Oi babinian di subarang sungai. Ini sungai ini dalam kah surut kah?" Jadi jar babinian batatapas tu, "Takuni kawan pian. Takuni kawan pian." Jar Abu Nawas ni tuli sako babinian ini mendengar. Manang aku bekawan. Nah, sorangan. Sakali lagi nyaringi, lagi nyaringi. "Eh, babinian subarang sungai. Ini sungai ini dalam kah, surut kah? Nyaman ulun manyubarang." Bahayau kah bahasa Banjar? Tahu lah bahayau. Inta. Takuni kawan pian. Nah, jar Abu Nawas bisa tuli jua. Nggih, tapi mendengar urang ni saliwang kah ngarannya. Sakali lagi ucap, "Oh, babinian subarang." Nah, dinta. "Aku ni kadada bisi kawan. Mana kawanku?" Jadi ujar babinian, "Tuh, di tangan pian tuh kawan pian. Di tangan pian tuh nah kawan pian. Itihi tungkat." Nya ulun lihat di kitab tuh munnya umur 40 sunat betungkat tuh sunat. Bekaki tiga tuh sunat supaya ingat pada tuha. Inta. Kada bujuran. Ni mulai Kamis kaina banyak betungkatan sako. Pada batanya betungkatan sini. Asa nyan penanjak ja pin bawa ke sini. Sariki kaum kena. Oh, ilah. Jadi jar babinian tuh coba culup ke mana? Ke sungai. Munnya mencirurup, tahulah bahasa mencirurup. Mencirurup tuh apa yo? Tinggalam, tinggalam, mencirurup tuh tinggalam. Munnya mencirurup, nah, anu tinggalam. Berarti sungainya dalam. Munnya dicucuk ke sungai, ternyata terdapat dasarnya, berarti surut. Ilah jar Abu Nawas, pintar pada aku nih. Nah, dinta. Nah, dinta ta. Jadi manusia tuh ada lagi pintar lagi tuh ada. Nah, dinta telah. Nah, jadi manusia tuh sama itu. Jadi wallah bikulli syai'in alim. Kita kada tahu ngaran juduh tadi lah. Juduh, rejeki, umur. Cuma kita tetap berikhtiar. Dangarakan ulun. Jangan tinggalakan bausaha. Sekalipun kita imbah bausaha sama dengannya kada tahu sugih kah kada sugih kah, sukses kah kada sukses kah. Kita jangan ninggalakan usaha. Yang tahu sukses kada sukses tu siapa? Allah aja. Sama baubat, baubat sama. Jangan kada baubat. Baubat tu ikhtiar. Bisalah baubat kada wagas? Apa kada bisa? Pian jangan mamikirakan nang wagas kada wagasnya tu, Tuhan aja nang tahu. Yang penting baubat, bausaha. Nang kaya kita nih, nih. Mudahan mati husnul khatimah. Mudahan kita ashabul yamin. Mudahan kita surga berataan. Inggih. Amin ya Allah. Ampun maaf lah, kita duduk-duduk di sini, kisah kubur, kisah padang mahsyar, kisah surga neraka, seberataan cerita. Kisah kalo? Kisah. Mudahan surga berataan. Kaina munnya di surga, nang duduk-duduk semacam ini, ini pulang cerita. Akhirat sekarang cerita, kaina munnya kita di akhirat, dunia yang jadi, dunia nang jadi cerita. Inta. Nah, itu kenapa? Hai, alhamdulillah bedapat di Firdaus. Pian iyalah semalam yang duduk mengaji di masjid subarangan matahari. Baik matahari nang bujur, baik tulisannya matahari. Itu di masjid subarangan matahari ngarannya. Gitu. Sini ketahuan banget siang. Matahari ke muha cahayanya. Nah, diintip. Oh iya ai. Alhamdulillah kita di surga. Mudahan kita sama itu kaina, insya Allah. Amin. Gitu. Percaya ya lo di surga? Kalau kada percaya. Percaya bener gitu, percaya banget, percaya bener, percaya bener kita. Urang kafir aja percaya di surga. Kok masa urang Islam kada percaya? Dintu memaham itu nah. Nah, dintu. Jadi sekarang akhirat cerita, selagi akan datang dunia adalah cerita. Dintu. Jadi itu kayakinan kita urang Islam, urang beriman. Mudahan kita takumpul di surga, insya Allah. Ayo, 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 baamal, baamal. Jangan kada baamal. Sekalipun kita kada tahu surga kah, neraka kah. Cuma yang penting beramal saleh dulu. Mudahan surga. Harapan tuh ganal. Urang bahuma harapan tu ganal ulihi banih. Mun kada bahuma harapan banih tu sadikit, kecuali urang maunjuki jakat ka kita. Urang maunjuki sapaat. Gitu. Hidup ni munnya kawa baca Quran mulai wayah ini, jangan maharap urang baca Quran ketika sorang mati. Paham mandir ulun? Mun kawa wayah ini kita rajin nah ka masigit gini nah. Jangan ketika kita mati hanyar mayat kita ka masigit, jangan. Paham mandir ulun? Nah, dinta. Ya nang batulisan di muka masigit ta. Jangan sakit hati kehilangan sandal di masigit. Sakit hatilah sandal kada suah ka masigit. Bujur jua. Tulisan tu bujur. Dinta. Cuma jangan jua kehilangan kemudian, jangan gitu. Ini contoh aja, contoh, contoh. Artinya bala agama lebih ganal daripada bala dunia. Kan urang tu mun kada suah ka masigit kan bala ngarannya. Sandal gin kehilangan bala aja jua. Cuma sandal tu bala dunia. Sama itu. Kada hilang sandal tu, kada hilang. Maling nah menyimpanakan. Karena di akhiratnya manjur. Gitu. Yang bari maras itu maling nang cilingan masigit tu nang bari maras. Mengapa garang? Ka mana minta rida nah? Manusianya kebanyakan. Ada nang 2000, 5000, ada nang dicilingi wara. Salajur. Dintu ta. Hah? Dintu ta. Ka mana minta rida? Ih, bari maras gitu lah. Dintu ta. Cuma Tuhan ni mudah-mudahan umat Nabi Muhammad mudahan surga berataan. Mudahan surga berataan. Gitu. Sudah. Keterangan dalil seperti dalil ilmu jua. Maka sepantasnya bagi mukmin muktakid selalu menuntut ilmu. Nah, nuntut ilmu kita, mudahan amalan kita sampai ke mati. Menuntut ilmu yang fardu ain dan fardu kifayah dan ilmu nang bermanfaat. Ilmu bermanfaat tu ilmu kedokteran, ilmu kepolisian, ilmu batutukangan, menjahit tu bermanfaat ngarannya. Gitu. Kada ada tukang jahit kita kada baju. Bujuran. Gitu. Ilmu fardu ain dulu garisi. Guru, ilmu fardu ain tu apa? Ilmu fiqih. May yuridillahu bihi khairan, khairan, khairan katsiran, khairan, khairan aziman, yufaqihu fiddin. Siapa urang, laki-laki kah, bini-bini kah, urang tuha kah, kakanakan kah, Allah kahandaki inya kebaikan nang banyak, yufaqihu fiddin, Allah beri ilmu fikih di diri inya. Fikih tu apa, Guru? Nah, dangarakan ulun. Fikih tu ada dua. Fikih ada dua. Ada fikih akbar, ada fikih asgar. Fikih akbar apa, Guru? Fikih akbar itu ya ma'rifatullah dengan ma'rifatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mengenal Allah dengan mengenal Nabi Muhammad. La ilaha illallah lawan Muhammadur Rasulullah. Syahadat tauhid dengan syahadatur rasul. Ilmu itu disebut fikih akbar. Fikih akbar tuh berarti guru tauhid. Inggih pun. Nah, di tauhid. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ada kalau raditu billahi rabba, ada kalau wa bi Muhammadin nabiyya. Ya Allah, itu namanya ilmu fikih akbar, ilmu fikih gonal, tauhid ngarannya. Dua, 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 dua. Yang kedua ada namanya fikih asgor, fikih kecil. Fikih asgar tu apa, Guru? Fikih asgar tu bagi dua, zahiran wa batinan. Ada fikih itu zahir, ada fikih itu batin. Fikih zahir apa, Guru? Ya ilmu fikih. Sembahyang, puasa, bahaji, bajakat, belajar baudu, belajar tayamum, belajar istinja. Itu namanya fikih asgar, cuma zahir. Paham? Yang kedua, ada fikih batin. Fikih batin tu apa? Sabar, syukur, ikhlas, tawakal, qanaah, jangan panyarikan, jangan hiri dengki, jangan kada sanang lawan urang. Itu namanya ilmu tasawuf. Sudah paham lah pandir ulun? Berarti ilmu fardu ain berapa buting? Tiga. Tauhid, fikih, tasawuf. Insya Allah, insya Allah. Mudah-mudahan kitab ini tamat. Ini sudah lebih separuh nah. Sudah lebih separuh. Mudahan istiqomah. Ulun niatan hati, habis fikih ini kita belajar, habis tauhid kita belajar fikih. Kada apa-apa kalo anu maulangi parukunan, biar Malayu-Malayu ja. Gitu. Habis fikih mudahan tasawuf. Gitu. Mun tuntung babulik pulang ka tauhid, mudahan sihat panjang umur. Mudahan kita istiqomah. Nah, gitu. Barang ai maulah amal. Gitu. Ini sebenarnya belajar ini amal jua. Harakatul akli. Harakatul akli itu amal. Al amalu huwal harakah. Buka kitab Hikam, Syarah Hikam. Ibnu Athaillah Al Askandari, urang Mesir, urang wali. Jadi al amal huwal harakah jar. Amal itu ya gerak. Kita kada usah gerak bibir, gerak hati, gerak badan. Nih nuntut ilmu nih sudah gerak. Pian munnya mendengar pandir ulun, pian pasti begerak. Nang begerak ini, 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 ini. Al insan hayawanun natik, harakatul akli ilal makulat. Nah, dinta. Jadi sekali lagi nuntut ilmu pun ibadah. Bukan gerak bibir haja ibadah, bukan gerak awak haja ibadah, bukan gerak hati haja ibadah. Ternyata ada lagi gerak sebuting, gerak akal. Gerak akal tu namanya fikir. Mengaji ni kada mau kada bapikir. Pian munnya malamun kada mengaji ngarannya. Apalagi guring maginnya. Guring itu kan izalatul akli, hilang akal. Gitu. Bujur ai di hadapan guru awak. Cuma hati melayang ke kantor, hati melayang ke toko, itu tu ngarannya jasad mengaji, cuma ruh kadada. Apa nang mengaji itu akal. Akal sama itu. Nah, itulah. Jadi sekali lagi ternyata badedangar ini pun adalah gerak. Gerak apa? Akal. Nang pian tatawa tu berarti paham tak? Mun kada tatawa berarti kada paham. Gitu. Atau kada mendengar gitu juga. Nah, kemudian mulang sambungannya itu fardu ain, fardu kifayah, Guru. Fardu kifayah. Ilmu fardu kifayah itu ulun lihat di kitab seperti ilmu kedokteran. Panting lah anak-anak pian gitu nah. Mun ada ongkosnya, dananya, duitnya, bagus anak tuh jadi dokter. Nggih. Mengapa gerang? Karena panting jua urang Islam nih ada yang jadi dokter. Gitu. Itu ilmu kesehatan. Ujar Imam Syafi'i, al ilmu ilmani. Ada ilmu badan, ada ilmu agama. Gitu. Ilmu kesehatan. Itu penting. Itu ilmu fardu kifayah. kifayah. Ilmu tukang, ilmu itu ilmu fardu kifayah. Dan ilmu bermanfaat nang lainnya. Alhasil mudahan beilmu. Gitu tuh. Kita masing-masing membidangi masing-masing. Ada nang di sini, di sini, seberataan ilmu, ilmu itu pasti manfaat. Dinta. Nah, cuma ulun melajari lawan pian, ulun melihat didikan abah mama ulun, cuma yang paling mencurit bagi diri ulun mama ulun. Mama ulun tuh Umarnya. Adapun abah ulun tuh Abu Bakar. Gitu tuh. Waktu hidup kayaknya ulun tuh miring ke abah. Karena abah tuh Abu Bakar. Abu Bakar tuh kan kada penyarikan. Iyalah. Iya, kada apa-apa. Terserah. Nah, tuh Abu Bakar tak? Nah, kalau mama tuh pian, ya Allah ya Rabbi. HP kompol. Minta, jangan bulik. Libur mah, jangan bulik. Ikam bahadam lawan perguruan. Waktu urang libur tuh ikam nyaman memariki guru. Karena munnya urang turunan banyak saingan. Bujur jua. Jadi kawa besesapu rumah guru, halaman guru. Urang bulikan, saurang kada bulik. Di situ patuh lawan guru. Dintu tuh kita bangun malam. Urang guringan kita bangun malam. Situ tuh cepat patuh lawan Tuhan. Paham ai kalo? Anu kuitan tuh luar biasa didikannya, disiplinnya. Mama ulun tuh Umar. Gitu. Sama ini. Mudahan pian kawa mendidik anak pian. Nang di muka ini di antara didikan kuitan jua di samping guru lah. Gitu. Ulun bahari sama ini mengaji kan di Pamangkih, di Berabai, di Ibnu Amin. Bahari Pamangkih itu waktu zaman ulun libur itu sebulan sekali. Arwah mama tuh pintar. Jadi munnya ulun bulik ka rumah libur 3 hari itu di rumah tuh baca manakib. Bahari nang ulun baca manakib tuh Syekh Saman. Ulun ni jadi bekisah mudahan anak pian sekolah agama. Amin. Kaina munnya anak pian sekolah agama, ayu pang turuti gaya mama ulun, kuitan ulun. Gitu ta. Jadi baca manakib sarumahan pang. Mama ulun, abah ulun, dasanak ulun, ulun baca. Baca aja betarus. Munnya guringan mati sahid ta. Kada bakatarangan, kada nya baca aja, kan baca manakib. Gitu ta. Kena pulang dintu pulang. Kena bulan kaina libur dintu pulang. Sako setahun ada nang kaya itu. Rupanya ulun ni sasar belajar, sasar bedengar, sasar ulihi kisah, ulihi kisah, kisah di guru, kisah kawan di asrama, gitu ta. Apalagi urang Alabiu, urang Alabiu ni dasar banyak bisi kisah. Sampai ke lanji-lanjinya ada. Cuma ulun kada handak maulur. Ulun ni, ulun urang Alabiu nih. Urang Alabiu ni jar urang bahari raja kisah. Dilihat mulai bisa menerangakan, bisa bekisah. Gitu. Arwah mama ni pintar. Sakalinya ulun datang beacaraan baca manakib bulan nang keberapa, betambah jiran. Jiran betambah kiri kanan. Ai, umat bebanyak. Hiih, bemakanan pian. Oh, arwah mama ni pintar. Ih ai, inya kan kiri kanan aja kada banyak. Pintar. Sakalinya berjalan bulan pulang, ulun libur tu bulik pada pondok, naik turun pada motor taksi, turun, ai, rumah hibak sampai ke pelatar. Itihi mangawah, apa nih? Acara apa nih? Sampai ai ke rumah. Apa, Mak? Anu nak aja baca manakib. Ai, baca manakib. Urang yang banyak sampai ini. Jangan, ulun jangan. Ulun kada bisa, kada wani. Jangan nak ai. Sudah nih, sudah diumumakan dah. Hari itu pian ulun bukah pada rumah. Ketika ulun bukah pada rumah, takutan. Mahadapi urang banyak ni pian mun kadada jiwa singanya, macangan pingsan di muka sini. Kada bujuran, menggetar tu pang lintuhut, cuman handak bakamih hidup. Demam panggung kah jar urang. Dinta, hadang lo bakamih lo jar. Dinta. Kapungi mama, dapat sidin mangapung. Di pinggir aspal nang jalan raya tuh. Arwah mama ulun tuh manangis. Manangis. Napa gerang? Kasiam membaca, jan himungakan aku, jan himungakan aku, himungakan. Himungakan ikam sakulah nak, himungakan kuitan, himungakan. Uma pian maitihi kuitan manangis tu ulun nang hancur hati ulun. Apa da taiihi ulun, kaya rajin gin nak ai membaca. Jadi ulun baca ai manakib dintata. Nah, dintata. Katika ulun babacaan pian bacaramah, urang ni tatawaan, tatawaan urang. Dinta. Urang Alabio lah. Kisah nang dua karung tadi. Dinta. Urang tatawaan mama ulun di anu manangis. Jadi tuntung caramah ulun, "Napa mak pian manangis mak? Tasalah pandir kah ulun?" Urang tatawaan, "Kada nak ai, aku himung." Han, kuitan. Imbah itu mandangar urang kampung, anak si anu bisa babacaan. Harau ulun diundang urang kampung sabalah. Ya nang sampai wahini babacaan ta. Didikan siapa yo? Arwah mama ulun. Kahandak ulun tu nah pian tu nah bisi anak, anak pian tu disiasati. Jadi munnya bulik, bulah palajaran di rumah, manakib kana ngapa ka anak pian. Hikayah kisah. Asy-Syaikh Abu Rabi telah membaca zikir 70.000. Zikir tujuh laksa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dinta. Kemudian ia pergi kepada jamuan makan. Maka di sana ada pemuda yang kasyaf. Waktu wali-wali, waktu itu hendak makan menangis ia pemuda dan apa ta? Kada kawa makan. Lalu bertanya orang, "Mengapa kamu menangis?" Jawabnya, "Aku melihat mamaku di dalam neraka." Oh, urang kasyaf wali. Maka berkata Abu Rabi di dalam hati, "Wahai Allah, Engkau bersifat ilmu yang alim akan bahwasanya aku membaca zikir 70.000, maka tebuskan itu kepada mama pemuda itu daripada api neraka." Lalu pemuda itu tertawa. Aslinya menangis tertawa. Berkata, "Mamaku dikeluarkan dari neraka, aku tiada tahu penyebabnya." Amalannya jikir tujuh laksa, 70.000. Mudahan kawa maamalakan, amin. Itu disebut namanya itqun minan nar. Inya itqun minan nar itu ada dua. Satu, ada atakah kubra, ada atakah sugra. Atakah kubra apa? Qul huwallahu ahad 100.000. Atakah sugra, la ilaha illallah 70.000. Langkar banget pian maamalakan qul huwallahu ahad berapa tadi? 100.000. 100.000. Itu itqun minan nar. Cuma kubranya. Kalau sugranya, ya nang jikir tujuh laksa, la ilaha illallah 70.000. Kemudian kaunuhu ta'ala hayyan, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji, mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Kadada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan makhluk. Amin ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha. Karami Rabbi fanfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat. Amin ya Allah.